oĩva conectado ko atýpe, taha'e teléfono rupive, YouTube rupive, térã ko aplicación Zoom rupive, ame'ẽ enterovévape la bienvenida, ñañepyrũta hína ñande aty ko este día g̃uarã. Ha jajapo hag̃ua Jehová oipotaháicha ha ñamomba'eguasu hag̃ua chupe, japurahéita pe purahéi 126. Purahéi 126 hérava Kyre'ỹme eñatende ha eaguanta. Ha ipyenda Primera de Corintios 16, 13. Japurahéi. Ñañembo'e. Ore Ru marangatu, nde ha'e hína pe ijojaha'ỹva, ndaipóri tuichavéva ndehegui ko yvy ape ári ha ko universo-pe. Upévare ha'e peteĩ privilegio ijojaha'ỹva oréve g̃uarã, roñakãity ko este día ne renondépe. Ñepyrũrã roagradece ndéve Jehová entéro mba'e porãita nde reme'ẽva oréve. Por ejemplo, ko aty roguerekótava ko este día, oremokyre'ỹtava Jehová ikatu hag̃uáicha imbareteve ore jerovia ha rosegi hag̃ua ore py'aguasu akóinte ropredika hag̃ua kyre'ỹme. Por favor, Jehová, rojeruremi ndéve ikatu hag̃uáicha ehovasami entéro hermano oguerekótava asignación ko reunión-pe, ko atýpe, ikatu hag̃uáicha hikuái ojapo porãite itéma ojeprepara haguéicha. Ikatu hag̃uáicha orebeneficia enterovévape ha roguenohẽ provecho ko reunión-pe. Avei entéro hermano-kuéra ikatu hag̃uáicha omokyre'ỹ, roñomokyre'ỹ comentario rupive. Por favor, Jehová, ehovasamína ko aty. Avei roagradece ndéve, Jehová, entéro bendición nde reme'ẽva oréve, ára ha ára reñangareko orerehe ha upéva orembovy'a. Jepe ko mundo oiko pytũmbýpe, oiko asy, ore avei roguereko ore problema, oreko situación ijetu'úva, péro roguereko nde ayuda, roguereko nde pytyvõ, ha taha'e ha'éva pe jahasáva hína ikatúta rosẽ porque nde orepytyvõ. Gracias mante upévare, Jehová. Roñembo'e umi hermano ohasa asýva hína ambue tetãme, ohasáva hína situación ijetu'úva, oĩva cárcel-pe ojeperseguíva, por favor, Jehová ehovasami chupekuéra. Avei umi hermano ohasáva situación ijetu'úva ore congregación-pe, problemas emocionales, problemas de salud, térã ambue situación, ambue problema, ambue ñuhã Satanás omoĩva hína ikatu hag̃uáicha ha'ekuéra osegi kyre'ỹme ohasa ko'ã mba'e osegi oservi ndéve. Entéro mba'e orepy'apýva rohejapaite ndéve nde pópe, Padre. Umi arreglo ojapóva cuerpo de anciano congregación-pe g̃uarã, ehovasamína, por favor. Ko'ã mba'e, Padre, norog̃uahẽi ore rupive, sino romog̃uahẽ nde Ra'y Cristo Jesús rérape ha hérape ore ndéve, taupéicha. Mba'épa jahecháta ko este día? Iporãiterei hína ko aty jaguerekóva. Ñepyrũrã jahecháta mba'eichaitépa Jehová ñanepytyvõ ñandepy'aguasu hag̃ua. Por ehémplo, predikasiónpe térã ambue mba'e jajapótava iservísiope. Ha jahecháta peteĩ ehémplo. Ajépa. Ohechauka ñandéve ke entéro mba'e jahupytýva ndaha'éi ñande ñandevale rupi, síno Jehová ñanepytyvõ rupi. Avei jahecháta mba'éichapa japredika jave, jajapo jave rrevisíta, estúdio, iñimportánte ñañembo'e Jehovápe, jajerure chupe ajúda. Katuete upéva ñanepytyvõta jadisfruta hag̃ua ha javy'a hag̃ua predikasiónpe. Avei peteĩ vidéo rupive ña jarresivíta mbohapy konsého japredika aja. Ha'e mitãkuérape g̃uarã, péro avei ideprovéchota enterovévape. Ajépa. Ha avei peteĩ téma ojapóta pe superintendente de servicio o orepytyvõta entéro umi jaguerekóva pe reunión aty ñasẽ mboyve japredika Mba'éichapa ikatu jajapo ideprovechove hag̃ua. Ha ipahápe pe lívrope ñasegíta ñahesa'ỹijo pe capítulo 16 ha jahecháta mba'épa orrepresenta pe visión jahecha va'ekue pe semana pasada Ezequiel, Ezequiel tiémpope ha avei ñande tiémpope. Iporãiterei hína ñande aty ha enterovéva ikatu japartisipa ñane komentario rupive. Péro ñañepyrũta peteĩ diskúrso rupive ojapóta ñandéve ñande ermáno líder Espínola ha pe téma ha'e ojapótava ha'e hína, Peteĩ kuimba'e ipy'aguasu ha iñakãporãva. Ñahendu chupe. Poromokyre'ỹ che hermano jahechami hag̃ua peteĩ video ko ñañepyrũ hag̃ua ko parte ohechaukahápe pe libro de Jueces mba'érepa oñe'ẽ. Upéi jahecháta pe tema pe oñe'ẽva hína Ehúre, ha'e va'ekue peteĩ kuimba'e ipy'aguasu ha iñakã porãva mba'épa ikatu ñaaprende chugui ko este día. Mba'érehepa oñeñe'ẽ Juécespe? Ko lívro oskrivi va'ekue proféta Samuel, ha oskrivipa áño 1100 rupi ánte de Cristo. Ko lívro omombe'u la oiko va'ekue 330 áñore, áño 1450 rupi guive áño 1120 rupi peve ánte de Cristo. Ko lívro oñe'ẽ prinsipálmente la ojapo va'ekuére umi hués Israelpegua. Jehová ojevale va'ekue hesekuéra olivera hag̃ua ipuévlope. Capítulo uno omombe'u umi israelita nomosẽmbái hague umi extranhérope pe paísgui. Upéva rangue omomba'apo pohýi unos kuántope. Upévare capítulo dos omombe'u Jehová ánhel oavisa hague umi israelítape naiñe'ẽrendúi haguére umi extranhéro omoñuhãtaha chupekuéra oadora hag̃ua ótro dióspe. Capítulo tres al 16 ohechauka oñekumpliha pe ánhel he'i va'ekue omano rire Josué ha umi hénte itiémpope guare. Upéi oñepresenta jey jey ko situasión. Umi israelita oadora ótro dióspe, Jehová ndoprotehevéi chupekuéra umi iñenemígogui, ojerure asy ajúda Jehovápe ha ha'e onombra umi huéspe olivera hag̃ua chupekuéra. Umi 12 hués réra hína, Otniel, Ehúd, Samgar, Barac, Gedeón, Tolá, Jaír, Jefté, Ibzán, Elón, Abdón ha Sansón. Ndépa reikuaa ko'ã hués ijerovia mbarete va'ekue. Ha'ekuéra omyakã ha osalva va'ekue Jehová puévlope, péro orrekonose Jehová ha'eha pe oporomyakã ha oporosalváva. la itravahokuéra idiferénte umi hués ojapóvagui ko'ág̃a. Capítulo 3 he'i umi hués Otniel ha Ehúd oipe'a hague umi israelítape umi rréi Mesopotamia ha Moabgua poguýgui. Capítulo 4-pe, pe profetísa Débora ohenoika pe hués Barácpe, ha he'i chupe Jehová oĩtaha hendive ogana hag̃ua Sísarape, ha'éva hína pe héfe rréi Jabín ehérsitope, ombohasa asýva Israélpe. Upéi Jehová oipytyvõ Barácpe ohundipaite hag̃ua Sísara ehérsitope. Ni peteĩva ndojesalvái. Péro Sísarape ojuka peteĩ kuña hérava Jael. Capítulo 6 al 8-pe, Jehová ojevale Gedeónre ha trescientos kuimba'érente oipe'a hag̃ua umi israelítape Madián poguýgui, ombohasa asýva hína chupekuéra. Capítulo 11 ha 12 omombe'u hués Jefté ojapova'ekue. Jehová oipytyvõ chupe ogana hag̃ua umi ammonítape. Ha'ekuéra ha umi filisteo dieciocho áñorema ombohasa asýkuri umi israelítape. Capítulo 13 al 16 omombe'u la ojapo va'ekue pe hués Sansón. Ha'e ningo peteĩ nazareo imbaretetereíva, Jehová ome'ẽ va'ekue chupe pe fuérsa. Péicha Sansón osalva umi israelítape umi filisteo poguýgui. La oñemombe'úva capítulo 17 al 21-pe ha'ete oiko va'ekue ymave. Capítulo 17 oñe'ẽ Miqueas rehe, peteĩ kuimba'e Efraingua orekóva peteĩ dios róga. Ha'e opaga va'ekue Jonatánpe oservi hag̃ua chupe de saserdóte. Jonatán levíta va'ekue péro ndaha'éi umi saserdóte familiare. Capítulo 18 omombe'u hetaiterei danita oheka hague oikóvo ijyvyrã. Oviaha aja opyta hikuái Miqueas rógape, ha omonda chugui umi idioskuéra ha ogueraha Jonatánpe isaserdoterã. Capítulo 19 ha 20 omombe'u unos kuánto kuimba'e benjaminita oikóva Guibeápe oviola hague peteĩ levita rembirekópe, péro umi benjaminita nontregái umi mba'e vai apohápe. Upévare umi ótro trívu oho oñorairõ hendivekuéra ha ohundipa lénto chupekuéra. Releévo lívro de Jueces rehechakuaáta mba'éichapa siémpre opa vai umi ohejáva Jehovápe, Jehová operdonaha umi isiérvo oñarrepentívape ha ojerurévape chupe ajúda, ha mba'érepa ikatu jajerovia Jehováre, pe Hués tuichavéva ñandesalvátava Irréino rupive. Ko vidéo rupive jahechá mba'éichapa umi jueces Jehová ojevale va'ekue hese oipytyvõ hag̃ua ipuévlope ajepohasa asy jave. Péro koestedía jahecháta principalmente peteĩva umi jueces, en este caso jaleemína por favor, Jueces capítulo 3, el versículo 15. 3:15-pe he'i, Upémarõ umi israelita ojerure asy Jehovápe oipytyvõ hag̃ua chupekuéra, ha Jehová ome'ẽ chupekuéra peteĩ salvadór hérava Ehúd, Guerá ra'y, peteĩ benjaminita ha'éva súrdo. Upe tiémpo Upéi tiémpo rire umi israelita omondo chupe ogueraha hag̃ua pe impuésto Eglónpe, pe rréi de Moábpe. Jahechaháicha Jehová oiporavo Ehúdpe oguenohẽ hag̃ua umi israelítape Moab poguýgui. Ha mba'éicha ojapo upéva? Ohechauka pe Atalaya de 2004, ohechauka pe párrafo 3, en este caso 15 de marzo, página 31, párrafo 3, he'i que pe plan oguereko'akue ko juez ndaha'éi orekóva éxito ha'e iñakã porã haguére térã pe iñenemigokuéra iñarruinado rupi, sino que oñekumplímante arã la Jehová propósito, ha nodependéi kuri péva peteĩ yvypórare ajépa oreko hag̃ua éxito. Upévare Ehúd ikatúgui ojapo pe mba'e oreko rupi ajépa pe apoyo Ñandejáragui. Ha avei Ñandejára oĩ porãkuri la ipropósitore, pórke ha'e olivera ipuévlope. Ha jahecha mba'éichapa Jehová, ajépa, omopu'ã Ehúdpe ha Jehová oĩ hendive. Ha upéicha rupi ajépa Jehová oĩramo peteĩ huéndi, entéro mba'e ojapóva pe hue osẽ porãmba chupe. Péva ohechauka ajépa. Entonces, ko'ã ñandendeve hag̃ua, jahecháke ha'e oho hague ogueraha ajépa impuesto pe rey de Moab, en este caso Eglón, ajépa ogoberna va'ekue. Upévare pe párrafo, en este caso pe versículo 16, jaleéta pe 16, upépe he'i, Ehú katu ojapókuri peteĩ puñal haimbe jováiva de 38 centímetros ha omoĩ porã iku'akuápe a la derecha gotyo ijaovýpe. Upéi pe versículo 22 he'i, upe puñal, 21, 22 he'i ajépa upe Upépe Ehú oguenohẽ ipo izquiérdape ipuñál oĩva iku'akuápe, a la derécha gotyo, ha oikutu chupe hyépe. Pe 22 he'i upe puñál oikepaite hese hymare entéro, ha pe hye kyrakue oñemboty pe kyse reheve, pórke ha'e ndohekýiri pe puñál. Ajépa ha upépe he'i osẽmba hague umi hyepýpe guare. Péro mba'e, mba'érepa Ehú ojuka pe rréi de Eglónpe? Pórke péicha ha'ekuéra opytáta Jehová oliveráta chupekuéra pe ipoguýgui. Upévare ohechauka kuri pe atalaya mba'éichapa ha'e oplanea péva. Hasta inclusive ohechauka ajépa jalee haguéicha pe versículo 16-pe, ojapo kuri ha'e la ikyserã ha imbejováiva. Ani hag̃uáti umi guárdia opilla chupe ha oñongatu iku'akuápe a la derécha gotyo, ajépa. Ha ohechauka avei la Biblia ha'e ome'ẽ hague la oho hague opaga la itrivúto, péro upéi opagapa guive ha'e la iñimpuésto, ojeure audiencia pe rréi ndive, ha ojeure en privado. Ha ohechauka ke okonsegi hague. Ha mba'épa ojapo ha'e upépe? Jahechamína pe ilustrasión, por favor. Pe ilustrasión, ma'erãpa ha'e ojore ojevy jey hag̃ua pe rréi rendápe. Jahecha pépe Ehú ha pe rréi. Ha ha'ékuri he'i chupe ke orekoha álgo de parte de Dios. Ajépa peteĩ mensáhe chupe g̃uarã. Ha ojuka chupe. Ojuka pe rréipe. Ha péicha Jehová olivera ipuévlope. Jahecha. Péro mba'e ñande ikatu ñaaprende ko ko juésgui? Ikatu ñaaprende ko rrelátogui peteĩ mba'e. Ke jahecha haguéicha pe versículo 15, en este caso Jehová jepa oĩ umi juez-kuérandi ha ojapo ñande oreko éxito. Péro ñande, mba'éicha ikatu ñanemokyre'ỹ ko rreláto? Ha ikatu ñanemokyre'ỹ ñantende hag̃ua ke ñande ñakonfia va'erãha Jehováre. Ha umi mba'e jajapóva oĩramo ipropósitondi, osẽ porãta katuete. Gracias, mande, hermano líder, iporãiterei ko tema ha hesakã porã avei ñandéve. Pero agradeceterei ndéve nde, de preparación. Ko'ág̃a jaseguíta pe otra parte, oro ku'i oĩva la Biblia-pe. Ha upearã opytáta ñandive ñande hermano Damián Fadail. En primerorã ikatu jaheka pe texto de Jueces, capítulo 2, jaleéta umi versículo 10 al 12. Así que jajeruréta peteĩ lector. Jajeruréta Virgilio olee hag̃uáicha. Upéi pe generasión omanombaite umi ituakuéra ypykuéicha. Ha upe rire opu'ã peteĩ generasión pyahu ndoikuaáiva Jehovápe ni umi mba'e ojapo va'ekue Israel rehehápe. Umi israelita ojapo ivaíva Jehová renondépe ha oservi hikuái umi Baálpe. Péicha ha'ekuéra oheja Jehovápe, ituvakuéra ypykue Járape. Ha'e hína upe oguenohẽ va'ekue chupekuéra Egíptogui. Ha oadora hikuái umi ótro dióspe. Umíva oadora hína umi hénte oikóva ijererekuéra. Umi israelita oñesũ henondepekuéra ha péicha ombopochy Jehovápe. Iporãite la nde lectura, Virgilio. Gracias, pelee haguére. Así que oporandu, mba'épa ñaaprende pe ejemplo vai oheja va'ekuégui umi israelita? Levo ko relato. Mba'épa ñaaprende? Hermana Luisa. Joder, Luis, si no te ayudo. Bueno, ko'ápe jahecha umi israelita oñepyrũ hague ojapo kósa ivaíva Jehová renondépe ha oheja pe ituakuéra enseñánsa, ha upéi umi ita'yrakuéra ni sikiéra nokonosevéima Jehovápe ha oñepyrũ oservi hikuái a Baal. Ha upévare Jehovápe ombopocyeterei. Claro, iporãite, la que comentaba Luisa, cierto. Claro, upépe ikatu ñaaprende. Sí, Mirna. Ahí te abro, Mirna. Ahí está. Ha pépe ña ñaaprende ahí que siempre ñande jareko ñane korasõme Jehovápe ha siempre ñambo'e'arã ñane familia-pe ya en todo momento ani hag̃ua hesarái hikuái ha ojapo pe umi israelita ojapo va'ekuéicha ahí oservi otro dios-pe ha mba'e. Muy bien, iporãite, eh. Muchas gracias, Mirna. Cierto, eh. Así que jareko peteĩ responsabilidad personal, jahecha el Salmo, no? Ani hag̃ua ñanderesarái Jehovágui, jastudia, ñañaño, jajeprepara, ha incluso ñambo'e ótrope, por ejemplo ñane familia-pe, jahecha Deuteronomio 6, no? Así que muy bien, iporãite. Ko'ág̃a pe segundo porandu. Mba'eichagua oro ku'ípa retopa nde lectura-pe nepytyvõva reikuaave hag̃ua Jehovápe, ideprovéchotava ndéve predicación-pe, térã ambue mba'épe? Mi punto cada uno otopáva, su parte. Natalín. Pe versículo 18 del capítulo 2 ohechauka mba'éichapa oñeñandu Jehová. He'i Jehová ombyasyeterei ohechávo mba'éichapa ipuévlo osufri. Así que péva chembo'e ke Jehová ontende porã mba'éichapa che añandu ahasáramo peteĩ situasión ijetu'úva, peteĩ situasión añekebrantáva. Ha ha'e oikuaa porã mba'e moõite pevépa ikatu che aguanta. Así que siempre ha'e ome'ẽ chéve pe poder oaguanta hag̃ua ha avy'aite aikuaávo upéva. Iporãite, eh? Muchas gracias, Natalí. Sí. Hermana Roxana. Este ejemplo de Ehud no ohechauka que si bien Jehová oipytyvõ chupe, ha'e ohechauka que ijerovia chupe, porque oalista ijespada ha oho rey henondépe ha avei ojuka chupe. Bueno, kóva chembo'e que si bien Jehová siempre oĩ dispuesto ñanepytyvõ hag̃ua, no? Pero che ahechauka que ajerovia chupe y che chepy'aguasu va'erã umi mba'e che ajapóva rupi. Iporã, gracias avei Roxana, eh? Es cierto. A ver ahí, Sabrina. Sí, capítulo 2, versículo 11 al 13. Ohechauka mba'éicha ou peteĩ generación pyahu, ¿no? De israelitas. Ha ko generación, ko israelita pyahu, ndohechái va'ekue umi milagro tuichaitereíva Jehová ojapo va'ekue yma, ajépa. Entonces, mba'épa ojapo? Dice oheja va'ekue Jehovápe ha ho'a idolatríape, ¿no? Ha ko mba'e ñanemopenso, ¿no? Mba'éichapa ikatu ho'a si claramente Jehová he'i va'ekue ivaiha upéva? Bueno, peteĩ información he'i que ko mba'e ha'e algo sutil, ajépa, porque ojemezcla va'ekue la adoración falsa con la adoración verdadera. Ha umi idólatras noñemoĩri la adoración de Jehová, no? Oacepta entéro mba'e, tanto Baal, Astarte, Jehová, entéro mba'e. Entonces umi israelita mbeguekatúpe ohóvo ho'a ko mba'épa, ko mba'épe ha, bueno, lamentablemente okosecha va'ekue las consecuencias, no? Claro, por ahí te, muchas gracias, sobrino, cierto, medio ahí la situación. Hermano Javier. Che atopa pe Jueces 3:10 que he'i que Jehová ome'ẽ chupekuéra ijespíritu ha oiko chugui peteĩ juez Israélpe. Entonces jahecha mba'éichapa Jehová específicamente onombra ko'ã kuimba'épe oiko hag̃ua chuguikuéra juez, pero ñanemomandu'a avei que Jehová voi peteĩ juez, no? He'iháicha avei Hebreos 12:23, ha'e hína peteĩ juez enterovépe g̃uarã. Y por ahí te, muchas gracias, Javier, cierto. Hermana Jerónima. Bueno, che gusta ajépa Jueces 1, 2. Ajépa he'i Josué omanórõ guare oporandu umi israelita Jehovápe mba'épa ojapóta hikuái ko'ág̃a. Ha jahechakuaáke Jehová nodesamparái chupekuéra ha he'i chupe ko oheja hague umi Judá tribuguápe ipoguýpe ajépa odirihi hag̃ua pe yvy. Así que ko ñane tiémpope aĩ ndaipórirõ peteĩ odirihíva ha'e núnka ñanderejamo'ãi bajo ningún sentido omoĩta katuete peteĩ odirihi'arã pe reraha hag̃ua pe yvy pyahu ha oprometévape. Bien, y por ahí viene punto, cierto. Hermana Laura. ¿Dijiste Débora? Escuché bien. Sí, Débora, Débora. Bueno, Jueces, el capítulo 2, los primeros versículos, del 1 al 4, ohechauka mba'éichapa ombohovái umi israelita oñemoñe'ẽ rire ha'e iñe'ẽrendu rangue hasẽ ha ojapo sacrificio, péro upéva ndoguerohorýi Jehovápe. Upéva chembo'e mba'éichapa iñimportánte jajapo la Jehová he'íva, ndaha'éi umi añandúvante la oguerúva ibendición, sino que iñimportánte aheja che rekovépe ogia umi principio ha'e ombo'éva la Biblia rupive. Muy bien, y por ahí te, muchas gracias, Débora. Y, bueno, gracias entero Betepe, que comentá por aja este día, hermano. Gracias, Binde, Damián. Iporãiterei ko parte, avei he'ihaguéicha ha'e enterovéva pene comentario iporãitereíva ojehecha pe preparación. Pero jaseíta pe otra parte, pe lectura bíblica. Upearã ojeprepara ñande ñane hermano Elvis Alcaraz. Ha ha'e oleéta ñandéve Jueces capítulo 3, versículo 12 guive 31 peve. Ñahendu chupe. Ha umi israelita oñepyrũ jey ojapo ivaíva Jehová, Jehová renondépe. Upémarõ Jehová oheja Eglónpe, pe rréi de Moábpe, oataka ha ogana umi israelítape, pórke ha'ekuéra ojapo ivaíva Jehová renondépe. Upéi Eglón ogueru avei ikontrariokuéra umi ammonita ha amalequítape. Ha'ekuéra oñorairõ Israel kóntrape ha ojagarra pe siuda de las Palmeras. Umi israelita oservi Eglónpe, pe rréi de Moábpe, 18 áñore. Upémarõ umi israelita ojerure asy Jehovápe oipytyvõ hag̃ua chupekuéra. Ha Jehová ome'ẽ chupekuéra peteĩ salvadór hérava Ehúd, Guerá ra'y, peteĩ benjaminita ha'éva súrdo. Upéi, tiémpo rire, umi israelita omondo chupe ogueraha hag̃ua pe impuésto Eglónpe, pe rréi de Moábpe. Ehúd katu ojapókuri peteĩ puñál haimbe jováiva de 38 centímetro, ha omoĩ porã iku'akuápe a la derécha gotyo ijaoguýpe. Upéi, Ehúd ome'ẽ pe impuésto ogueraháva Eglónpe, pe rréi de Moábpe. Eglón ningo ha'e va'ekue peteĩ kuimba'e ikyraitereíva. Ehúd ome'ẽ rire pe impuésto, osẽ oho umi hénte ogueraha va'ekuéndi avei pe impuésto. Péro ohupytývo hikuái umi dios dios ra'anga oĩva Guilgálpe, Ehúd ojevy jey pe pe rréi rendápe ha he'i chupe, Rréi, ha'ese ndéve peteĩ mba'e ñemiháme. Upémarõ pe rréi he'i, Tape tapehopa ko'águi. Upépe kompletoite isiervokuéra ohopa upégui. Upémarõ Ehúd oñemboja pe rréi pe rréi rendápe oguapy jave ha'eño pe ikoty oñembopyro'yhápe ha Ehúd he'i chupe, Ñandejára he'ika ndéve peteĩ mba'e. Upémarõ pe rréi opu'ã itrónogui. Upépe Ehúd oguenohẽ ipo iskiérdape ipuñál oĩva iku'akuápe a la derécha gotyo ha oikutu chupe hyépe. Upe puñál oikepaite hese hi'yváre entéro. Ha pe hye kyrakue oñemboty pe kyse reheve, pórke ha'e ndohekýiri pe puñál, ha upépe osẽmba pe hekaka. Ha Ehúd osẽ okápe pe terrása rupi, ha omboty ha otranka pe koty rokẽ. Ehúd oho riréma pe rréi siervokuéra ou jey ha otopa ojejagaha pe okẽ. Upévare ha'ekuéra he'i, Oiméne oĩ hína váñope pe koty ipyro'yhápe. Ha'ekuéra are osegi oha'arõ ha upéi oñepyrũma ojepy'apy hese. Péro pe rréi ndoavríri pe terrása pegua koty, pe terrása pegua koty rokẽ. Upémarõ ojagarra hikuái pe lláve ha oavri, ha ohecha pe rréipe he'õnguéma ojepyso pe yvýpe. Ehúd katu okañýma ha'ekuéra omakanea aja, ha ohasa pe oĩha rupi umi dios ra'anga ha og̃uahẽ porãnte pe lugár héravape Seirá. Ha og̃uahẽvo Efraínpe, oĩháme umi montáña, ha'e ombopu pe turu ha umi israelita oguejy umi montáñagui, ha ha'e omoakã chupekuéra. Upépe ha'e he'i, Pechesegi katu, pórke Jehová oentregáma peẽme pende pópe pene enemigokuérape, umi moabítape. Upémarõ ha'ekuéra osegi ha ojagarra umi lugár ojekrusáva pe Jordán, ha ojoko umi moabítape ha nopermitíri chupekuéra okrusa. Upémarõ ha'ekuéra ojuka 10,000 moabítape, enterovete umi kuimba'e imbarete ha oñorairõkuaávape ha ni peteĩ ndojesalvái. Péicha umi israelita ojagarra ipoguýpe Moab ha upe rire oiko hikuái pe py'aguapýpe upe yvýpe ochenta áñore. Ehúd, Ehúd rire oĩ va'ekue ótro hués hérava Samgar, Anab ra'y. Ha ha'e ojuka seiscientos filistéope peteĩ pikánape ojepurúva umi animál rehe. Ha'e osalva va'ekue avei umi israelítape. Iporãiterei Elvis la nde lectura, osẽ porãiterei, oñentende ha rodisfruta, ajépa pe relato relee porãiterei haguére. Nde remba'apo hína kuri pe lección 5, elee oĩhaichaite. Ha ikatu hag̃uáicha ko lección osẽ porã, tekotevẽ jeguereko en cuenta, o reguereko en cuenta ko'ã mbohapy punto. Ejeprepara porã, epronuncia porã umi palabra ha oñentende porã va'erã la releéva. Ha ikatu ja'e ke Elvis ojapo péicha, ajépa, ojehecha pe preparación, porque olee porãiterei, syryrýpe, ajépa, olee. Ha avei opronuncia porã umi palabra. Nokambiái, ajépa, umi palabra una por otra. Ha enterovéva ikatu ñantende pe lectura. Así que iporãiterei, Elvis, resegíkena péicha, reprogresa rehóvo ha ndekatupyryeterei pe lectura-pe. Gracias, man, de rejapo haguére ko asignación. Ko'ág̃a jasegíta jahasa pe otra sección hérava ñambo'e porãve hag̃ua. Ha upearã opytáta ñanendive ñane hermano Francisco Fernández, pe tema Evy'ave eporombo'évo. Ñañembo'e Jehovápe ha jajerure chupe tañanepytyvõ. Entéro ja alguna vez jajapóma peteĩ estudio, térã ñaakompañáma algúnope jaháma algúnondi jajapo peteĩ estudio. Ha ndépa mba'e epensa? Ifásilpa? Ndaha'éiko ja'énteva chupe mba'épa oĩ la Bíbliape, síno ke ñañeha'ãva'erã ñag̃uahẽ ipy'apýpe. Jehová hína pe omongakuaáva pe añetegua umi hénte korasõme. Upévare ohechauka ñandéve ke jaipotáramo ñane estudiánte oprogresa, jajerovia va'erã Jehováre, pórke ha'e añoite ikatu ñanepytyvõ ñandéve ha ñane estudiántepe. Jajerovia va'erã Jehováre. Mba'épa ikatu japo che hermano? Ejerure chupe tome'ẽ ndéve ijespíritu sánto repensa ha repensa ha rejapo porã hag̃ua entéro mba'e. Térã embo'e ne estudiántepe mba'éichapa oñembo'e va'erã ha emokyre'ỹ chupe ojapo hag̃ua upéva. Bueno, pe lo práctico, lo escrito ja'e Mba'éicha ikatu ñaaprendeve. Jahechamína peteĩ video. Ha ko video ñañatende porãkena hese. Nde pyguýpe entéro umi ne enemígope. Mboy tiémpopa Jesús oha'arõ kuri Jehová omoĩ hag̃ua chupe rréiramo? Pe porandu he'i, Mba'érepa ja'ekuaa Jesúsgui ndoikói hague rréi oĩrõ guare ko yvy ape ári ni ohomírente yvágape? Héẽ, si. Pórke ndoikói chugui rréi. Péro, mba'épa Jesús he'i idisipulokuérape ojerure hag̃ua? Héẽ, si. Ha umi mba'e jaikuaáma oĩ, tou pe Rréino. Ha ikatu ja'e upéva oikotaha amo gotyove. Péro mba'éicha ikatu jaikuaa mba'épa la oikóva yvágape? Umi téxto oĩva upépengo okontesta pe pregúnta. Jaleéna. Eho mboyve, ajeruresemi ndéve álgo. Iporãta ningo rejepreparáramo ñande estudiorã, pórke péichamante Ha mba'e la ideprovéchota ndéve. ndaikatúirõ? Nachetiémpoingo mba'everã. Aikuaa upéva, entérongo jaiko Ningo upéicha. nachentendemo'ãi oĩnte. Aháma che. Mba'éichambo la ikatu aipytyvõmi chupe? Che aimo'ãkuri iñimportanteha chupe g̃uarã la ore estúdio, péro amalisia ndaha'éi upéicha. Otra semana examen final. Ndapeestudiáirõ rei pejúta chéve. Upéi chemandu'a la he'íva Primera a los Corintios 3:6. Ñandejára hína upe omongakuaáva. Upévare ajerure chupe oipytyvõ hag̃ua Aramípe, ha ahejaite ipópe pe situasión. Nilda, che disculpamína por favor. Tranquilo. Ani ejepy'apy. Upérõ che nerviosa'ínte kuri. Péro aikuaa ne rrasonha. Upéi ajepy'amongeta porã la oiko'akuére. Tranquilo. Legálko. Tahechauka ndéve mba'éichapa che ajeprepara. Oĩma. Si. Si? Gracias, Jehová. Dale. Ajépa iporãite pe video. Heta mba'e Perlita ñaaprende chugui. Ñande jahecha'ỹijóta mbohapy mba'e. Oikópa nderehe ko video-pe oiko haguéicha? Mba'épa oiméne, mba'épa oiko? Jahekamína. Mba'e situasiónpa oñepresenta Nilda-pe ostudia aja Aramíndi? Ikatu pekomenta hína. Komentaséramo ndahepýi problema. Mba'épa peẽ peje? Hermana Mimi. Nilda, eh, ohecha que Arami no, no, no prestáis atención, ¿no? Entonces ha'e oñembo'e Ñandejárape ha ojerure chupe eh, topytyvõmi chupe, ¿no? Um, así que, bueno, upéi ha'e oñeme'ẽ en cuenta ha jahecháma la respuesta, ¿no? Que ha'e ojerure, eh, o sea, oacepta, oestudia porãve hag̃ua. Aguyje en el comentario. Ñanemandu'a que a veces jaha jajapo pe estudio peteĩ persona ndi, sea kuimba'e térã kuña. Ha ñande ñañe'ẽ chupe ha oike un lado ijapysápe, ñande jahecha ñaimo'ã, oike un lado ijapysápe ha osẽ otro lado la ja'éva chupe. Péva oiko Aramíre. O sea, ohendu ha'e, pero medio que no interesa ilénto chupe. Ko'ág̃a, mba'éichapa Primera de los Corintios capítulo 3 versículo 6 oipytyvõ Nilda-pe? Péva hína la jahechaukaséva. Hermana Natalín. Ha Nilda oikuaa porã ke Jehová añoite ikatu oipytyvõ Aramípe. Jehová ikatu omomýi Aramípe ikatu hag̃uáicha ontende porã la ha'e ojapótava, no? Así ke oñembo'e Jehovápe ha oheja ipópe la, la situasión. Upeichaite. Jahekamína pe texto. Péva hína Primera de los Corintios capítulo 3 versículo 6. Ha jaheleemi. Jarresalta hag̃ua ko mba'e. Péva ha'e la iñimportantevéva ko videope. Alguno le desea? Hermano Sergio. He'i, Che añotỹ pe semílla, Apolos orrega, péro Ñandejára hína upe omongakuaáva. Upeichaite, aguyje che hermano ne comentario avei. He'i haguéicha ñanangete avei pe resumen he'iséva, Ñandejára la oipytyvõta upe tapichápe okakuaa hag̃ua. Ndaha'éi che ni nde. Nde ikatúta eho ejapo che la estudio, errega he'iháicha ko texto. Péro Jehová oipytyvõta chupe. Ipy'aporãramo okakuaáta. Péro jahechavemína, mba'éichapa Nilda osolusiona ra'e upe situasión ko'ág̃a? Hermana Débora. Oñekomentaháicha ha'e oñembo'e Jehovápe ha katuete ojapo la he'íva umi parrafito, no? Ha'e ojerure específicamente Jehovápe oipytyvõ hag̃ua iñestúdiope. Avei oipytyvõ chupe ijespíritu sánto togia hag̃ua pe estúdio. Ha upéi, ha avei no, no, no se rindió, sino que oho jey ha ipahápe jahecha mba'éichapa oipytyvõ chupe ojeprepara porã hag̃ua. Claro. Algo práctico, péva ha'e la práctica. Mba'épa ikatu jajapo? Ñande ko'ág̃a ñañembo'e Jehovápe, cierto? Jaheja Jehová pópe, cierto? Péro avei jajapo peteĩ mba'e práctico. Jahecha mba'éichapa Nilda he'i chupe, Ajukáta ndéve mba'éichapa che ajeprepara. Ha upéva peteĩ forma ñaipytyvõ pe estudiántepe ojepreparakuaa hag̃ua, pórke nde ikatu ere, Ejeprepara, péro ndejepokuaáiramo mba'éicha ni ojepreparasevéramo ndojapomo'ãi. Upévare iñimportante jahecha ko'ã mbohapy mba'e che hermano. Naĩna ko frase he'íva opakuetévo, Eñembo'e hendive ha hesehápe nemandu'ávo hérare reñembo'e jave. Péicha, peteĩ forma práctica ikatúva oñeipytyvõ ñane estudiántepe katuete oipytyvõta chupe. Mba'érepa? Porque ojapokuaátama ko'ág̃a. Ñañeha'ãkena jasegi ko'ã consejo katuete Jehovápe oguerohoryetereíta jajapóramo péicha. Gracias, mande Francisco, rejapo porã haguére ko parte, hesakã porãiterei ko'ã punto jaguereko hag̃ua en cuenta ajépa jajapo jave estudio, iñimportanteterei hína ha he'iháicha ápe javy'a hag̃ua ko tembiapópe. Ko'ág̃a jahasáta pe otra parte, jahecháta pe estudio bíblico. Pe estudio bíblico ojapóta ñandéve ñande hermano perdón, Ariel Portillo ha omoirũta chupe Virgilio Penayo. Ñahendu ñane hermanokuérape. Mba'éichapa, Virgilio? Iporãmínte, Ariel. Agua upéicharõ, ko'ág̃a ñaanalisáta lección número dos. La Biblia ome'ẽ ñandéve esperanza. Mba'épa repensa, iñimportánte upéva? Chéverõ g̃uarã sí, porque ára ha ára iñimportánte, o sea, heta ñambohovái pe problema. Cierto, la eréva. Sapy'ánte jareko problemas tuicháva, ajépa? Peteĩ mbyasy térã omanórõ peteĩ jahayhúva. Seguramente ñañeporandu mba'épa oikotaha jaiko porãvetaha. Ko'ã mba'e mbohovái la Biblia ome'ẽ esperanza ha py'aguapy ñapyrũrã. Ikatu elee párrafo uno, por favor? Sí, sí, aleéta ñandéve. La Biblia ningo ndaha'éi he'ínteva mba'érepa oĩ hetaite provléma ko múndope, síno omombe'u avei ñandéve umíva ko'ẽrõitéma opataha. He'i voi katu, Péicha perekóta esperánsa ha pene'arõta heta mba'e porã. Jaikuaávo ko'ã promésa iporãitéva ñaneipytyvõ ñambohovái hag̃ua ñane problemakuéra, ñandepositívo hag̃ua ha javy'a hag̃ua pára siémpre. Aguyje elee haguére, Virgilio. Jajapo mboyve pe porandu jalee Jeremías capítulo 29 versículo 11 ha 12. Che aleéta. Jehová he'i, Che aikuaa porã mba'épa ajapóta penderehehápe, ame'ẽta peẽme py'aguapy ha ndaguerumo'ãi pende ári mba'eve ivaíva. Péicha perekóta esperánsa ha penarãrõta heta mba'e porã. Ha peẽ pecherenóita, pejúta ha peñembo'éta chéve, ha che pohendúta. Mba'eichagua esperánsapa ome'ẽ ñandéve la Biblia, Virgilio? Ha he'i ke umi provléma opataha he'iháicha ko téyto. He'i ke Jehová oipota jarekoha py'aguapy, ani mba'eve vai, ha ome'ẽse ñandéve peteĩ futúro iporãvéva ha esperánsa. Iporãiterei, Virgilio, erentende porã pe párrafo. Mba'épa he'ise upéva? Mba'épa oipota Jehová? Ha he'íke ñandéve ke oipotaha, oipota javy'a. Upeichaite. Jasegi pe siguiente párrafo, por favor. Bueno. La Biblia he'i ke ko'ẽrõitéma ndaiporimo'ãvéima omanóva, oñelamentáva, hasẽva ni hasýva. Ko'ág̃a rupi ningo oĩ hetaiterei imboriahúva, oĩ inhustísia, mba'asy ha omanóva. Upévare heta hénte noha'arõvéima mba'eve iporãva ha operdéma la esperánsa. Péro entéro ko'ã mba'e opátama pára siémpre. La Biblia opromete yvyporakuéra oikotaha peteĩ paraísope ko yvy ape ári opa ára g̃uarã. Aguyje lee haguére. Ko'ág̃a jaheka Apocalipsis capítulo 21 versículo 4. He'i, Ñandejára omokãmbaitéta umi hénte resa'y ha ndaiporimo'ãvéima omanóva, oñelamentáva, hasẽva ni hasýva. Umi mba'e oiko va'ekue yma opáma. Mba'épa he'i la Biblia oikotaha ko'ẽrõite? Ha he'íke ñandéve ko ko yvy oikotaha peteĩ peteĩ paraíso, ndaiporimo'ãvéima pe ñemano, mba'asy, ni upe tasy, ndoexitivéima pe ñembyahýi, injusticia, añetehápe iporãitereíta iporãiterei kua ko esperanza, péro oikótapa ijetu'u jaguerovia hag̃ua upéva, ajépa? Roentende, Virgilio. Ko'ág̃a ijetu'u ñahendu noticia porã. Upévare, pe párrafo 3 jahecháta mba'épa ñanepytyvõ jajerovia hag̃ua ko promésare. Ikatúpa relee? Bueno. Aguyje elee haguére, pe porandu he'i, párrafo 3, Mba'épa nepytyvõta reĩ hag̃ua segúro Ñandejára okumplitaha umi promésa oĩva la Bíbliape? Ha he'íke ñandéve jasegi va'erã jastudia, péicha oñemoag̃uíta pe ñañemoag̃uíta pe Jehováre. Iporãiterei, Virgilio. Chemomby'a epensa péicha, pe semána oúva jahechavéta promésa orekoha Jehová ñandéve g̃uarã. Mba'e ndére? Sí, iporãitereíta. Nos anota llamada rupive. Gracias, mante. Iporãiterei Ariel, la nde tema, ha avei Virgilio oipytyvõ porãiterei chupe. Osẽ porã la pende tema che hermano-kuéra. Jehecha pe preparación ha avei jadisfruta ha ñantende porã. Ñane hermano Ariel omba'apo pe lección 11, Elee ha eñe'ẽ kyre'ỹme. Ajépa ko mba'e iñimportanteterei, porque ñañe'ẽramo en este caso oñe'ẽhaguéicha Ariel peteĩ tema iporãva, esperanza oĩva la Biblia-pe como Jeremías 29, 11 y 12, Apocalipsis 21, 4 ha Hechos 17, 11, tekotevẽ ja'e con entusiasmo, kyre'ỹme ko'ã mba'e. Ha jahecha que Ariel ojapo upéicha, ajépa, jepe ndaha'éi ha'e iñidioma natal, iñidioma materno, ha'e oñeha'ãmbaite ha ohechaka kyre'ỹme ko mba'e. Ha upéva rupive ikatu avei omog̃uahẽ pe óga járape. Así que ejapo porãiterei ko parte Ariel, gracias man rejesforza haguére pe preparación, ha avei gracias Virgilio reipytyvõ porãiterei haguére chupe. Ko'ág̃a jasegi pe otra sección, ñag̃uahẽta pe sección omohu'ãva, Jaiko cristiano teéicha. Ha upearã japurahéita oñondivepa pe purahéi 53. Purahéi 53 hérava Ajeprepara apredika hag̃ua. Ha ipyenda hína Jeremías capítulo 1 ha versículo 17. Ajeprepara. Ko'ág̃a ñahendúta pe otro tema, ojapóta ñandéve ñane hermano Damián Fadail, héra péicha, Eikókena Jehová amígoramo, mba'épa ereko va'erã en cuenta predikasiónpe. Proverbios 22.6 he'i tehekombo'e pe mitãme oho hag̃ua tape porãre, ha ijeda rire jepe nosẽmo'ãi upe tapégui. Ha ajépa ke icierto upéva, iñimportante pe entrenamiento. Upévare jahecha heta vése ke umi mitã ojeprepara porã okomenta hag̃uáicha térã predikasionrã ha ome testimonio avei Jehováre. Jahechami upéicharõ peteĩ vidéo mitãme guarã hérava Eikókena Jehová amígoramo. Mba'épa ereko va'erã enkuénta predikasiónpe? Ha upéi umi mitã kongregasionpegua okontestáta tres porandu. Jahechami pe vidéo. Oiméne katuete rehosetereíma predikasiónpe, péro ejepreparáma pio? Hmm. Eha'arõmína sapy'aite, oĩ hína mbohapy mba'e jareko va'erã enkuénta ñasẽ mboyve japredika che ra'y. Mba'e papa? Primero jajeprepara porã, segundo ñañemonde porã ha tercero jajeporta porã va'erã. Tekotevẽ ningo jajeprepara porã. Upearãevete jajapo va'erã ikatu hag̃ua japredika porã. Ñamba'apo hag̃ua ñaikotevẽ umi erramiénta ha japredika hag̃ua upéichante avei. Ha hetaiterei erramiénta jarekógui ikatu ndajaikuaái mávapa jaipurúta. Péro ani ejepy'apy, upearã jareko pe kit de enseñanza. Upépe ndahasyiete jatopa hag̃ua umi puvlikasión jaipurútava predikasiónpe. Péro epraktika va'erã esẽ mboyve epredika. Naiporãmo'ãi ningo japraktikáramo ñaha'arõ aja pe ogajárape. Ko'ág̃a reĩma preparádo, péro tekotevẽ avei eñemonde porã. Ñañatende va'erã ñane píntare, pórke ñande ñarrepresenta hína Jehovápe. Jajeprepara hag̃ua tekotevẽ jaiporavo umi ao idesénteva predikasiónpe g̃uarã, ani hag̃ua oñeñe'ẽ vai Jehováre. Ha'e ningo siémpre oipota ñañemonde porã ha hekoitépe. Upéva he'ise ñanepinta porã ha ñaneryakuã asy va'erãha. Ñande ao opyta porã va'erã ñanderehe, péro ndaha'éi va'erã la ñandejopyetereíva. Avei ñañepeina porã va'erã ha ndovaléi ñañemonde oñemañaiterei hag̃uáicha ñanderehe. Nde chukoiterei che ra'y. Ko'ág̃a katu jahecháta mba'éichapa ejeporta va'erã predikasiónpe. Jajeporta porãramo predikasiónpe, ikatu ñamomba'eguasu Jehovápe. Upévare ndovaléi ñañe'ẽ térã japuka hatãiterei, jahuga ha jaike propieda ahénope. Avei ndovaléi jakaru japredikáta jave umi héntepe. Aníkena nderesarái che ra'y, jajeporta porãramo predikasiónpe, umi hénte oñe'ẽ porãta Jehováre. Ñande ndajajaposéi mba'eve oĩ vaíva, ani hag̃ua ojetopa mba'eve ivaíva ñande servísiope. Ko'ág̃a aiméma preparádo ajéa? Si, reiméma preparádo. Ha ko'ág̃a ikatúma rejapo umi mbohapy mba'e ñaaprende va'ekue. Mba'éichapa, che réra Dani, ha nde? Hola Dani, che che réra. Bueno, ajépa ke ñanembopuka Dani ojapóva, ¿no es cierto? Pero ñanembo'e heta mba'e avei iñinteresánteva, no? Upévare ñahendúta ko'ág̃a umi mitã congregación pegua, ¿eh? Pe primer porandu, Mba'éichapa ikatu rejeprepara repredika hag̃ua? Eh, Giovanni okontestáta ñandéve upéva. Hay que practicar lo que vamos a decir. Muy bien. Pehendu, ajépa? Hay que practicar lo que vamos a decir. ¿Eh? Iporãite la icomentario. Muy bueno. Bueno, pe segundo. Mba'éichapa reñemonde ha rejarregla va'erã repredikáta jave. Upéva okontestáta ñandéve Santiago. A ver, ñahendumi chupe. Las zapatillas son muy importantes. Porque portamos Jehová. Porque Hay que estar limpio hay que estar limpio y bien peinado. y bien pelado. Muy bien, no sé si llegaron a escucharlo bien, ¿no? Pero muy bien, Santi, ahí, ¿eh? Excelente, nuestra apariencia es muy importante, representamos a Jehová, decía Santi. Hay que estar limpio y arreglado, ¿eh? Ordenado. Muy bien, excelente. Ñahendomi pe último. Mba'éichapa reñekomportava'erã predikasiónpe? Okontestáta ñandéve Elías. Aquí bien. Y no code. Y no dicta y posen bien. Y bien. Jehová va a estar feliz. Mucho va a estar feliz. Muy bien, excelente también, ¿no? Portarse bien, no correr, decía ahí, ¿no? Jehová va a estar feliz, muy lindo también. Muchas gracias a los tres, ¿eh? Giovanni, Santi, Elías, ahí muchos estaban aplaudiendo, y por ahí Pepe en el comentario fue. Así que bueno, ya que haguéicha pe video-pe, ¿no? Que ñaikotevẽ herramienta ñamba'apo hag̃ua, ha predicación-pe g̃uarã ñaikotevẽ herramienta avei. Umi mitã jepe ikatu oiporu peichagua herramienta, ajépa? Así que iñimportante ñantrena chupekuéra, opredika hag̃uáicha, ome'ẽ hag̃uáicha testimonio iporã. Seguramente que Jehová ovaloraiterei ko'ã mitã ohayhúvape chupe, así que muchas gracias a los tres. Gracias avei ndéve Damián, iporãiterei ko tema, ajépa ñanemokyre'ỹeterei ñahendúvo umi mitã comentario, ajépa ñande publicador'ikuéra ikatu ja'e, futuro publicador de la congregación. Mba'éicha ha'ekuéra ojepreparáma michĩ guive, ajépa ojapo hag̃ua ko tembiapo iñimportantetereíva. Gracias mande enterovévape pene comentario iporãiterei. Así que ahora jahasáta pe otro tema, hérava unas cuantas ideas igustove hag̃ua pe aty predicación-rã. Ha upearã opytáta ñanendive ñande hermano Sergio Ortiz. Peteĩ jey, Jesús oñembyaty setenta idisípulondi ou mbove hikuái opredika, según nos muestra el relato de Lucas capítulo 10, versículo 1 al 11. Ha mba'épa ojapo upépe? Bueno, mbohapy mba'e. Primero, omokyre'ỹ ha omomandu'a chupekuéra noĩmo'ãiha ha'eño, pórke Jehová odirihitaha chupekuéra. Ha mokõiha, Jesús he'i chupekuéra mba'éichapa opredika va'erã, si? Ome'ẽ hikuái instruksión práktika opredika hag̃ua. Ha tercero, oorganisa chupekuéra, no? Omondo idisipulokuérape mokõi mokõi. Bueno, ko'ág̃a rupi umi aty japredika hag̃ua ojejapo peichagua. Ko aty rupive ojehupyty el mismo objetivo. Mbohapy mba'e, ñanemokyre'ỹ, ñañembokatupyry ha avei ñaime hag̃ua organizado japredika hag̃ua. Añetehápe umi aty ojejapóva jepi predikasión mboyve ha umi rreunión jaguerekóva entre semana, fin de semana, ojojoguaiterei. Mba'épepa? Bueno, jarrepasami la he'íva Hebreos capítulo 10, pe versículo 24 ha versículo 25, ¿no? ¿En qué se, se parecen las reuniones que normalmente tenemos con las de la predicación? He'i péicha 24 ha 25. Ñañe'interesákena ojoehe ñande py'aite guive ha ñañomokyre'ỹ japorohayhu hag̃ua ha jajapo hag̃ua iporãva. Oĩramo jepe ojepokuaáva ofalta meme rreunionhápe, ani ñande jaiko jafalta, síno ñañomokyre'ỹva'erã. Jajapova'erã ko'ã mba'e ko'ýte ko'ág̃a jahechávo Ñandejára día hi'ag̃uimbaitemaha. Claro, jahechaháicha ko texto, ajépa, ko'ã aty entéro reunión jarekóva ñanepytyvõ jajoayhu ha avei ñamba'apo porãve hag̃ua. Avei otras cosas, no? Ñanemokyre'ỹ ñane reunión, ñanembokatupyry. Upévare, he'iháicha ñane guía de actividades, iñimportante jahecháramo ko'ã aty peteĩ rregáloicha Jehová ome'ẽva ñandéve, no? Las reuniones, umi aty predikasionrã. Ñañe'ẽramo upe aty predikasionrã ikatu ñaporandu ha ikatu pekomenta che hermanokuéra, Mboy tiémpopa odura va'erã ha mba'e téma rehépa ikatu ñahesa'ỹijo? Principalmente, ¿no? Esto dirigido a quienes nos toca tener alguna vez la conducción de alguna salida, ¿no? Mboy tiempo odura va'erã. Hermana Luisa. De 5 a 7 minutos. Upeichaite. Upeichaite, Elisa. Gracias por el comentario. Hermano Francisco. Ha ikatu ñañe'ẽ umi tema ikatúta oipytyvõta ñane hermano-pe upe salida-pe, no? Por ejemplo, sábado ramo mba'e publicación-pa ikatu jaipuru térã mba'épa ikatu ñaanalisa pe ogajárandi. Upeichaite, Francisco, sapaitépe. Así que upearã iñimportante pe preparación. Ajépa. Aimeva'erã preparado siempre, ¿no? Los que, sobre todo los que nos toca, ¿no? Conducir una salida, ¿no? Ojapo haguéicha ñane hermano, jahechávo ahí pe ta'anga, ¿no? Ñane hermano ojapo péicha, ¿no? Opensa peteĩ publicación, ¿no? Peteĩ tema ikatu jaipuru ha peteĩ objeción avei, ¿no? Opensa mba'e tema la ideprovéchotava umi hermano opredikávape upe díape. Ha upéi, bueno, omoĩ en práctica, ¿no? Pero siempre respetando esto, ¿no? 5 a 7 minutos y en esos minutos hay que hacer todo, ¿no? Como dice así, ¿no? Así que es importante ñaiméramo preparado. Gracias por la ilustración. Oĩpa otra idea ikatúva ideprovecho igustove hag̃ua pe aty predicación-rã? Bueno, jahechaháicha ñane guía de actividades oĩ unos 11 puntos, ¿no? Aproximadamente. Mba'épa, mba'e punto nde regustave, hermano o hermana, ¿no? Entéro ikatu japarticipa. Hermana Natalie. Chéve chegusta pe punto ohechauka mba'éichapa ikatu jaiporu peteĩ parte oĩva ñande sitio, no? Ko'ág̃a pe predicación telefónica heta jaiporu pe sitio, no? Así que ko punto chéve chegusta porque ikatu ñañembo'e mba'éichapa ikatu jaiporu o pe sitio térã pe aplicación. Muy bien, y por ahí te di el punto. Gracias, Natalie, en el comentario. ¿Algún otro? Ahí, Damián. Y por ejemplo, si está primero pe parte ñañemongeta hag̃ua la gente, ¿no? O sea, ñande guía-pe, ha iñinteresante que jareko umi video avei, ¿no? Una vez que ojehecháma pe video reunión-pe ikatu jaiporu avei a veces, ¿no? Entonces pe videíto isencillove entonces ñantende hag̃ua la ja'eva'erã, este, le da cuerpo, digamos, ¿no? A lo que vemos ahí. Jareko la pregunta, texto, pregunta pendiente. Pero el videíto ome'ẽve ñandéve idea japredika hag̃uáicha. Upeichaite, muy bien. Muy práctico ko punto, ¿no? Javier. Bueno, che ahecha pe punto he'íva, no, jaiporu peteĩ lección oĩva pe folleto-pe jalee ha ñambo'e porãve hag̃uáme. O sea, ikatu jalehi peteĩ punto ikatúva ñanepytyvõ enterovépe, no? Ha ñamoĩ en práctica pe predicación aja. Claro, ha heta veces umi omoakãva pe aty predicación-rã oipuru ko punto, no? Y práctico y de provecho avei, no? ¿Alguno más? Hermana Micaela. Sí, uno de los puntos, bueno, lo que más usamos, ¿no? Mba'éichapa ikatu japredica porãve, por teléfono, carta, jajapo porãve mi revisita ha estudio bíblico. Así que como que las reuniones de servicio nos ayudan a hacerlo mejor, ¿no? Si lo estamos haciendo, hacer todo lo que hacemos siempre, pero mejor. Upeichaite, gracias ahí en el comentario, Micaela, ¿no? Ahí heta, heta hendáicha, ¿no? Heta forma, ¿no? Ikatu, heta tema ikatu jaipuru pe aty predicación-rã, ¿no? Por ejemplo, este el tercero, ¿no? A veces dice, mba'épa ikatu ja'e pe ogajára he'íramo ñande peteĩ mba'e ñañe'ẽjoko hag̃ua, ¿no? A veces hemos visto, ¿no? Algunos hermanos han utilizado esta parte, ¿no? El libro razonamiento, no me interesa, tengo mi religión, bueno, ha umícha, ¿no? Y de provecho ñande, bueno, así que ahí tenemos muchas ideas, hermanos, a la hora de que nos toque conducir la salida. Interesante, ¿no? Ko'ã mba'e, ¿no? Podemos poner en práctica. Pero mba'épa peje, hermano-kuéra? Mba'érepa iñimportánte ñaiméma oñepyrũ mboyve pe aty predicacionrã? Hermana Luisa. Iñimportanteterei porque ñande ñaĩramo la antes de oñepyrũ la reunión ikatu ñañomokyre'ỹ ha upéva la upépe ñademostra la amor ha pe interés ojuehekuéra. Upeichaite Luisa, iporãiterei. Sabrina. Avei iporã ñaiméramo presente de antemano, porque péicha jahechauka jarrespeta pe hermano ojeprepara va'ekue, no? Ha avei ikatu ñaatende entéro información ha'e opresentáva. Upeichaite avei. Gracias, Sabrina. Hermana Jerónima. Iñimportante porque upépe primeramente pe hermano odirigi hína ha pe texto bíblico oexplica ñandéve ikatu hag̃uáicha jasegi pe predicación ñandeayudámo ha upéi oñe'ẽpe Espíritu Santo de Jehová oĩma ñanendive iñepyrũrã guive. Upeichaite avei. Gracias, este, Jero. Iporãiterei pene comentario pejapóva, hermano-kuéra. Gracias mante. Entonces, realmente ideprovechoiterei ñandéve guarã ñaiméramo oñepyrũ mboyve ko atýpe. Ja'éma haguéicha, ko aty ha'ehína peteĩ regalo Jehová ome'ẽva ñandéve. Ajépa? Upévare, jaaprovechákena ko regalo. Aníkena japerde ni peteĩ momento ko'ã atýgui. Péicha ñandekatupyrýta ha katuete jadisfrutáta ñane predikasióngui. Gracias, mande hermano Sergio, ha avei enterovévape iporãiterei pene comentario. Ko'ág̃a jahasáta pe última parte ko ñande reunión pegua, estudio bíblico congregación pegua. Ha opytáta ñanendive ñande hermano Gabriel Pisatelli ha oleéta Javier Garay, pe capítulo 16, párrafo 9 guive 13 peve ha pe recuadro 16A. Gracias, mante, hermano Joel. Ko'ág̃a jahecháta mba'éichapa oñekumpli va'ekue pe visión Ezequiel tiémpope ha mba'épa he'ise upe visión, péro ñane tiémpope. Ha avei orrepresentáta pa Jerusalén umi religión falsa, umi religión japu, la cristiandad. Bueno, primerorã pe subtítulo oporandu, Mba'éichapa oñekumpli va'ekue pe visión Ezequiel tiémpope? Péro primero jahekami ha jalemi oñondivepa Segunda de Crónicas, capítulo 36, versículo 17 guive 20 peve. Mávapa oleese ko tema, oleese ko texto? Bueno, adelante hermana Juanita. Upémarõ ha'e ombou ikontrapekuéra umi caldeokuéra rréipe, ha ha'e ojuka espádape umi mitãrusukuérape, pe témplope voi, ha nombyasýi ojuka hag̃ua umi mitãkuimba'e ni kuñataĩ itujáva ni hasykatúvape, ha Ñandejára ome'ẽmbaite chupe umíva oĩmíva guive, kompletoite umi tembipuru oĩva'ekue Ñandejára tee rógape, tuicháva ha michĩva, avei umi tesóro Jehová rogapegua. Ha pe rréi ha umi governadór tesorokuéra oguerahapaite Babilóniape. Ha'e ohapy Ñandejára tee róga, oitypaite Jerusalén murálla, ohapy kompletoite umi tórre isegúro porãva ha ohundi entéro mba'e de valór. Ha ogueraha prisionéroramo Babilóniape umi nomanoiva'ekuépe espádape, ha oiko chuguikuéra ijesklávo ha ita'yrakuéra esklávo, oñepyrũ meve ogoverna umi Persiagua. Gracias mante, hermana Juanita. Ko'ág̃a ikatu ñahendu al hermano Javier. Por favor, párrafo 9, Javi. Ezequiel profecía oñekumpli va'ekue áño 607-pe antes de Cristo, Babilonia ejército ohundírõ guare Jerusalén ha itémplo. Babilonia ha'e kuri peteĩ kópa de óro Jehová pópe, ha ha'e ojevale hesekuéra oñohẽ hag̃ua ipochykue Jerusalén ári ha péicha okastiga ipuévlo naiñe'ẽrenduiete va'ekuépe. Ojejuka piko ra'e enterove persónape? Nahániri. Ezequiel visión oprofetisa va'ekue oĩtaha unos kuánto ojesalváva umi babilóniogui. Umi ifiélva ojesalva va'ekue apytépe oĩ va'ekue umi recabita, pe etíope Ebed-Melec, proféta Jeremías ha isekretário Baruc. Ñañepy'amongetáramo Ezequiel visión rehe, jahechakuaa umi ojesalva va'ekue ha'eha umi osuspira ha ipyahẽva, umi mba'e vaiete ha oporombojeguarúva ojejapo va'ekuére Jerusalénpe. Katuete oiméne oiko mboyve pe ñehundi, ha'ekuéra ohechauka ra'e oserviha Jehovápe añoiténte, ha ombojeguaruha chupekuéra entéro umi mba'e vai ojejapóva. Upéicha rupi ikatu va'ekue ojesalva. Oporandu jey, Máva mávapa umi ifiélva ojesalva va'ekue oñehundírõ guare Jerusalén? Ha mba'épa ikatu ñaaprende chuguikuéra? Por ejemplo, ñapensamíntena. Mba'érepa Jehová oiporu umi Babilonia ejército? Oservi Jehovápe guarã. Mba'érepa? Hermana Sabrina. Sí, Jehová oiporu ko tetã okastiga hag̃ua ipuévlo naiñerendúi va'ekue chupe, no? Péro naentéroi iñaña, ajépa, oĩ va'ekue algúno Jehová siérvo si ojapo va'ekue hembipota, no? Ha ñanemomandu'a pe visión Ezequiel ohecha va'ekue la semana pasada, no? Umi ojemarka va'ekue syváre, no? Ko tapicha osuspira ha ipyahẽva he'i, no? Umi mba'e vai ojejapo va'ekue ko siudápe. Bueno, ko'ã Jehová siervokuéra ojesalva. Upeichaite. Ikatu haguáicha he'i el apóstol Pedro segunda de Pedro 2.9-pe. Mba'épa omyesakã ko téxto? Ke Jehová oikuaa mba'éichapa osalváta. Mba'érepa? Por qué razón osalva algunas personas? Porque oadorávape chupe hermana Noelia. Sí, ahí segunda de Pedro ohechauka peteĩ principio fundamental sobre la personalidad de Jehová, no? Porque he'i que ha'e oikuaa mba'éichapa osalváta jejopy vaígui umi hénte oadorávape chupe ipo'aite guive, péro ohejáta ohundi hag̃ua umi hénte iñinhústovape. Así que ko mba'e ohechauka que Jehová nunca hace un juicio general, sino que juzga de manera individual las personas. Upévare he'iháicha pe párrafo 10, no? Ha'e osalva va'ekue umi recabita, pe etíope, profeta Jeremías ha isecretario Baruc. Muy bien, muy bien. Jaikuaa porã mávapa Baruc, avei Ebed-Melec, péro mávapa umi recabita? Ereikuaápa? Hermana Débora. Ha upépe ojesita Jeremías, no? Ha omombe'u mba'éichapa ha'ekuéra osegi iñe'ẽrendu iñantepasádo Jonadab. Ha'e oñemoĩ Jehová adoración ykére, no? Ha avei he'i chupekuéra ndo'úi va'erã víno ha oikove va'erã kárpape. Ha Jehová omomba'e pe fidelidad ha'ekuéra oguerekóva, por eso he'i ke osalvataha umi recabita. Ha avei Ebed-Mélec, mba'éichapa oipytyvõ Jeremías, Baruc avei, ojavymimíramo jepe, Jehová ohecha mba'éichapa oservi porã chupe Jeremías. Upévare jahecháke avei oĩ ha'ekuéra oĩ umi ojesalváva apytépe. Muy bien. Correcto. Ha'ekuéra era una, eran tribus en el desierto. Algunas de estas tribus fueron las que colaboraron con Israel. Había cierta afinidad. Entonces Jehová los probó por medio del profeta. Muy bien. Pero mba'épa he'i pe parte paha ko párrafore? Oĩ punto iporãva jarresalta haguã, ñanemandu'a haguã. Hermana Dayana. Bueno, ko'ã persona ojesalváva ohechauka fidelidad ha oapoja pe adoración verdadera ou mboyve upe juicio, no? Pe pueblo. Así que hekove aja ha'ekuéra odemostrá upéva. Ha upéa káusare ha'ekuéra ojesalva ha Jehová imandu'a pe fidelidad ha'ekuéra oguerekóva ha ikatu oreko hekovépe despojo, no? Upeichaite, hermano. Muy bien. Jasegíkena, hermano Javier, párrafo 11, por favor. Oñemarka piko raka'e literalmente ko'ã ifiélvape isyvápe? La Biblia nde'íri Ezequiel térã ótro proféta ohasa hague Jerusalén rupi ha omarka isyvápe umi hénte ifiélvape. Ikatu ja'e upéicharõ Ezequiel visiónpe ohechauka hague upe ojapóva umi anhelkuéra. Upéicha rupi ni peteĩ yvypóra ndaikatúi va'ekue ohecha. Pe kuimba'e orekóva pe tínta ryru ha umi seis kuimba'e orekóva hi'árma oporuhundi hag̃ua orrepresenta Jehová anhelkuéra ifiélvape. Siémpre oĩva preparádo ojapo hag̃ua Ñandejára voluntád. Katuete Jehová oipurúne ra'e umi ánhelpe odirihi hag̃ua pe kastígo oúva Jerusalénpe naiñe'ẽrendúi haguére. Umi ánhel ojeasegura ani hag̃ua oñehundi umi ihústovape umi iñañávandi, omoĩramoguáicha peteĩ márka umi ojesalvátava syváre. Mávapepa orrepresenta pe kuimba'e orekóva pe tínta ryru, ha umi seis kuimba'e orekóva ipópe hi'árma oporohundi hag̃ua? Mirna, por favor. No te escuchamos, Mirna. Umi orrepresenta Jehová angelkuéra ifiélvape ha siémpre oĩva preparádo ojapo hag̃ua Ñandejára volunta. Iporãite. Muy bien. ¿Es algo literal térã peteĩ marca ysývare? Fácil la respuesta. El párrafo omyesakã upéva. Hermano Damián. Bueno, ndaha'éi literalmente omarkaha, no? Como en realidad ndaha'éi literalmente seis personas, no? Seis kuimba'e este, oporocastigáva ni peteĩ orekóva ko tintero, en realidad tampoco es literal la marca. Pero sí, de alguna forma ojeasegura hikuái, no? Mávapa umi oservíva Jehovápe ha ojesalvava'erã, ha mávapa oñehundiva'erã. Muy bien, correcto. Mba'épa omyesakã ñandéve el libro de Salmo, capítulo 100, versículo 20? Ko libro David, eh, omyesakã mba'épa eh, ohaiva'ekue David. Que Jehová eh, oguerohory mávapepa. A ver, hermana, la manito amarilla, yo no estaba mirando. Bien, adelante, Jerónima. Ah, Salmo 103.20 pe he'i que oñemomba'eguasúarã kuri Jehovápe ha entero umi ángel ojapo upéicha ha ipoderoso iñe'ẽrendu chupe añoite. Ah, ahí está. Muy bien. Correcto. Entonces, mba'érepa oiporu ko ejemplo de ilustración? Porque ndaha'éi upe destrucción péicha péichante. No, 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 no. Umi angelkuéra o oasegura oñehundi mávapa. Hermano Francisco. Ha ha'ekuéra ojasegura oñehundi umi iñañáva iñañávante añoite, umi ihústovape noñehundíri. Upeichaite, correcto. Muy bien. Bueno, Jehová organización ñanepytyvõ ñantende hag̃ua ko profecía upe tiémpope. Péro mba'épa he'ise upéva ñane tiémpope ha pe tiémpo oúva? Bueno, pe subtítulo oporandu, Mba'épa he'ise pe visión ñane tiémpope? Por favor, hermano Javier, párrafo 12 ha 13. Ko'ẽrõite ñambohováita Jehová huísio araka'eve ndojehecháiva gueteri peteĩ jehasa asy guasu ko múndo oñepyrũ guive ko'ág̃a peve núnka ndoikóiva péicha ha núnka ndoikomo'ãvéima upe rire. Ñaha'arõ aja oiko ko mba'e ikatu ñañeporandu, Oñehundi piko oimeraẽvapente térãpa ojeporavóta umi omeresévape ojesalva? Oñemarkáta piko umi oadorávape Jehovápe ojesalva hag̃ua? Ikatu piko ja'e oñekumpliha avei ñane tiémpope pe visión ojekuaahápe pe kuimba'e orekóva tínta ryru ha oporomarkáva hína? Pe rrespuésta umi mbohapy pregúntape g̃uarã ha'e si. Mba'érepa ja'ekuaa upéva? Jaikuaa hag̃ua jahechami jey Ezequiel visión. Ñanemandu'ápa Jehová ohykuavo hague ipochykue Jerusalén ári? Jahechami jey Ezequiel 9, 8, 8 ha 9. Ezequiel okyhyje va'ekue ojejukapárõ g̃uarã umi Israelgua hembýva. Péro Jehová he'i mba'érepa oguerúta pe ñehundi. Primero, umi mba'e vai ojapóva pe nasión ivaieterei rasapáma. Segundo, Judápe hetaiterei oĩ ojejukáva. Tercero, Jerusalén ha'éva Judá kapitál henyhẽte umi ikorrúptovagui. Cuarto, umi hénte ojapo heta mba'e vai ha omoĩ exkúsa he'ívo, Jehová nañanderechái. Ajépa umi mba'e oiko va'ekue upe tiémpope jahecha avei ko'ág̃a rupi ko múndope? Umi hénte ningo hekovaieterei, iviolénto, ikorrúpto ha ndojeroviái Ñandejárare. Jehová nokambiái hína, upévare umi mba'e ombopochy va'ekue chupe yma Ezequiel tiémpope, katuete ombopochy avei chupe ko'ã tiémpope. Upéicharõ, ikatu ja'e umi seis kuimba'e orekóva hi'árma oporohundi hag̃ua ha pe kuimba'e orekóva tínta ryru ojehecháva pe visiónpe orekoha avei peteĩ kumplimiénto ñane tiémpope. Gracias, mante, hermano Javier. Y gracias también por la ilustración, hermano. Primero era, mba'épa omyesakã ñandéve párrafo 12. Mba'e tiempo hi'ag̃uíma. La Biblia ohenói ko tiémpope Peteĩ, a ver, a ver, Mimi, por favor. Peteĩ jehasa hasy, dice, no, ko múndope oñepyrũ guive ko nunca ndoikóiva péicha. Muy bien, iporãite ne comentario, hermano. Upévare, ñaharõ aja oiko upe tiémpope, mba'e porandu ikatu ñapensa? Hermano Javier. Ha ikatu ñapensa ikatu piko Jehová oiporavo térã osalva hag̃ua térã ohundíta oimeraẽvapente, térã ikatu ja'e oñemarkáta piko umi oadorávape Jehovápe ojesalva hag̃ua, térã ikatu oñekumpli avei ñane tiémpope pe visión, ikatúta oñemarka umi héntepe. Ahí está, muy bien, correcto. Entonces, mba'éichapa ikatu ñambohovái ko'ã porandu? Mba'éichapa oñekumpliha ñane tiémpope la visión del profeta Ezequiel? Oĩpa alguna persona que se salve? Térã nahániri. Ikatu haguáicha, por ejemplo, umi nación poderosa hace explotar una bomba atómica, no queda nadie. Ojapo umi angelkuéra upéicha? Mba'épa nde repensa? Hermana Débora. Ha jahechaháicha ko juicio rupive Jehová ojapo va'ekue, Jehová ihústo. Así que ko'ág̃a avei ndohundimo'ãi enterovéva, sino que oĩta umi ojesalvátava. Muy bien, correcto. Una destrucción selectiva. Y por ahí te, hermana. Muy bien. Pe porandu parte A he'i, Mba'érepa Jehová ohykuavo va'ekue ipochykue Jerusalén ári? Mávapa oleese Ezequiel 8, capítulo 9, versículo 8 a 9. A ver, hermana Fidelina. Ha ha'ekuéra oho ojuka umi héntepe, ha chéntema apyta upépe añesũ ha amboja che rova yvýre ha asapukái. Anínati, Ñandejára Jehová regovernáva opa mba'e. Rejukátapa piko umi Israelgua hembýva rehykuavóvo nde pochykue Jerusalén ári? Upépe ha'e he'i chéve, Umi mba'e vai ojapóva Israel ha Judá rogaygua ivaiterei rasapáma. Ko paíspe hetaiterei oĩ orejukáva ha pe siuda henyhẽte umi ikorrúptovagui, pórke ha'ekuéra he'i, Jehová nañanderechái, Jehová ohecháma ko yvy. Gracias mante, hermana. Entonces, hermano-kuéra, mávapepa, perdón, mba'érepa Jehová ohykuavo va'ekue ipochykue Jerusalén ári? Mba'e razón oreko va'ekue Jehová? Ikatu haguáicha omyesakã pe profecía. Eh, hermana Jerónima. Porque ha'ekuéra ojapo heta mba'e vaíma upe tiémpope, ha ajépa ha'e avei he'i ikorruptoiterei hague hikuái ha he'i hague Jehováre ke ndohechaiha hikuái la ojapóva ha upéva omorrenega Jehovápe. Upeichaite, hermana. Muy bien. Entonces, parte B, mba'érepa ikatu ñaharõ ko tiémpope ojapotaha avei upéicha? Hermana Natalín Barrios. Porque he'iháicha Santiago 1.17 ha Malaquías 3.6, Jehová nokambiái. Ha pe descripción ojapóva Ezequiel de Jerusalén okumpli ñane tiémpope avei. Entéro mba'e vai ojapo va'ekue Jerusalén, ko'ág̃a ñane tiémpope umi hénte avei ojapo. Así que como Jehová no kambia, katuete oúta peteĩ destrucción selectiva umi hénte naiñerendúiva chupe. Upeichaite, hermana. Ikatu haguáicha omoasakã pe ta'anga página 177. Ajépa. Iporãite. Gracias mante, hermana Natalín. Pero oĩ peteĩ porandu ñapensa hagua. Par, página 174, ta'anga 16A. Orrepresentápa Jerusalén umi religión he'ívape ijehe cristianoha térãpa la cristiandad? Primerorã, si térã nahániri. Primerorã, una u otra. Upe rire, mba'érepa nde rembohovái sí o no. Hermana, a ver, Roxana. O Juanita era. Nahániri, porque ikatu ja'e upéva porque la Biblia nomyesakãirõ upéva, no? Ha ko'ã párrafo ñanemopensa de que, por ejemplo, no, Jerusalén iñepyrũ guive oadora Jehovápe ha'e oipotaháicha ha iñe'ẽrendu chupe. Ha upéi ojapo umi mba'e vaíva ha naiñe'ẽrendúi Jehovápe. Sin embargo, pe cristiandad iñepyrũ guive siempre ojapo la ivaíva, nunca iñe'ẽrendu Jehovápe ha iñepyrũ guive ombo'e umi mba'e japu. Muy bien. Iporãite. Mávapa okomentase porque la hermana dejó para todavía comentar más. A ver, a ver, a ver, a ver. Hermana Natalín. Ha pe siuda de Jerusalén oñarrepentirõ, Jehová oguerohory jey chupekuéra. Pero sin embargo, pe religión, pe cristiandad, nunca ojapo la Jehová oipotáva, la Jehová oguerohorýva. Entonces ha'ekuéra nunca oguereko pe, pe aceptación de Jehová. Así que lo que le espera ha'eha pe, pe destrucción definitiva, ha'ekuéra ndoexistimo'ãvéima araka'eve. Muy bien. Excelente, hermano. Hermano Francisco. Ñanemandu'a kóva ko cambio, no? Ymave en las publicaciones he'i va'ekue que pe Jerusalén apóstata orrepresentaha umi religión japúpe. Ko'ág̃a okambia upéva, porque ndareiete osẽ hague pe información he'i que ha'ekuéra nunca voi no pertenecía, ndojapói Ñandejára oipotáva, así que ndaha'éi oje'e haguéicha angete umi comentario-pe. Así que upéva la ohechaukáva umi información. Bien, hermano. Muy bien, gracias. Entonces, hermano cuera, o representaba Jerusalén umi religión japu ñane tiempo-pe? La cristiandad que se jacta de seguir a Dios? Repetimos la idea. Hermano Sergio. No, ni mba'evéicharõ porque, bueno, ko recuadro, bueno, o presentamos mokõi razón, ¿no? De peso para decir que no. Upeichaite, hermano. Exacto. Hermano Damián. Claro, ha ñanemandu'a era que yma sí, todo el tiempo jeheka lo representaba cada profecía, ¿no? Los tipos y antitipos jehecha español, pe ko'ág̃a ndojejapovéima upéva. Si específicamente la Biblia he'i orrepresentaha algo, sí, ojeexplica upe profecía upe fórmape. Pero nde nde'írõ, bueno, entonces nde'íri ápe mba'eve upe mba'ére. Upévare ndaha'éi que representa este, a la cristiandad, ¿no? Sí oĩ similitud, cierto, umi mba'e ojapóvape, ¿no? Pero ndaipóri tipo y antitipo ko mba'épe. Upeichaite. Muy bien. Lo importante, hermano-kuéra, hi'ag̃uíma pe tiempo difícil, jehasa asy guasu, el tiempo de la gran tribulación. Entonces, lo importante es, tendremos, jarekóta ñane frente ñane sýre la marca figurativa. El tiempo dirá. Pero nos esforzamos y Jehová ome'ẽ ñandéve ko información jagueropu'aka hag̃ua ko situación difícil que se acerca, la gran tribulación. Así que hermano-kuéra, jagradece umi preparación, avei umi comentario-kuéra. Gracias mante, hermano-kuéra. Iporãiterei avei Gabriel, gracias mante ndéve avei ha enterovéape pekomenta porãiterei haguére. Péicha ñag̃uahẽ hu'ãme, ñamohu'ã ñande aty ko este diagua. Mba'épa ñaaprende? Bueno, jahechákuri Eu ejemplo, mba'éichapa iñimportante ja ñande ñañembo'e Jehovápe ha jajerovia hese ñande py'aite guive. Ha hetaiterei mba'e ikatúta jahupyty hína Jehová rupive. Ha jahupytýramo álgo siémpre ñanemandu'a ko mba'ére, ha'e Jehová rupive. Ndaha'éi ñande ñandekatupyry rupi, síno Jehová ñanepytyvõ haguére. Jahecha avei pe vidéo rupive ke iñimportánte jajerure Jehovápe ñembo'e rupive pytyvõ. Ajépa, ñai, por ejemplo, jajapo hag̃ua estudio bíblico térã peteĩ mba'e ñandekostáva hína ijetu'úva ñandéve, bueno, jajerure Jehovápe, ha'e katuete ñanepytyvõta. Avei ñaaprende umi comentario iporãitereíva ojapóva nuestros hermanitos, ¿no? Giovanni, Santi, Elías. Mba'érepa iñimportante predicación-pe ñande jajeprepara porã, ñañemonde porã ha avei jajeporta porã. Así que gracias mande chupekuéra, a nuestros hermanitos por su muy lindo comentario y a los padres también que los ayudaron. Excelente. Ha avei jahecha iñimportantetereiha hína pe aty ñasẽ mboyve japredika, ajépa? Así que iñimportante jaguenohẽ provecho ko mba'égui. Mba'épa jahecháta semana oúvape? Bueno, jahecháta hína mba'éichapa Jehová ohecha ñande hermanakuérape ha kuñanguérape en general. Katuete igustoitereíta hína ñande aty otra semánape. Así que enterovévape peẽ invitado hína, taha'e Zoom rupive, YouTube rupive, térã teléfono rupive ñande atýpe g̃uarã. Péicha ñamohu'ã ñande aty ha jaagradecéta Jehovápe peteĩ purahéi rupive ko reunión porãite. Pe purahéi ha'e hína pe número 29 hérava péicha, Jehová vy'ápe rogueraha nde réra. Ipyenda Isaías 43, 10 guive 12 peve, ha upe rire oñembo'éta ñane ñane hermano Ariel Portillo. Añembo'e. Ore Ru reiméva yvágape Jehová, roagradecerei ndéve ko ára de vida ha avei ko oportunidad de disfrutar Jehová con nuestros hermanos de tu mesa espiritual, porque heta tembi'u espiritual Jehová. Podemos ahora seguir meditando en lo que el esclavo nos quiere transmitir, quiere ahora que podamos seguir creciendo en sentido espiritual, Jehová. Queremos seguir los consejos y realmente nos enorgullece, Jehová, y seguramente a ti también, el poder escuchar a estos jovencitos, cómo te alaban, Jehová. Realmente se nota cómo los padres ponen todo el esfuerzo, Jehová, para que también puedan hacer las cosas como tú quieres. Pedimos siempre tu bendición, tu Espíritu Santo, que sigas bendiciendo a la congregación Carnica Guaraní, que siga creciendo en sentido espiritual, Jehová. Y no podemos olvidarnos de los hermanos que pasan dificultades. Pedimos siempre que los ayude y si es tu voluntad, que nos utilice a nosotros también. Te pedimos que perdone porque cometemos errores y faltas y llegamos hasta ti, utilizando el sacrificio propiciatorio de tu Hijo amado Cristo Jesús. Y es mediante Él que te damos gracia y te decimos amén, Jehová.